So if Brain Jotter and Shanks dey toast you at the same time, who you go gree for? Shanks. Why not Brain Jotter? Shanks is cute. Shanks is cute. Shanks and Brain Jotter dey toast you at the same time, who you go gree for? Shanks. Why not Brain Jotter? Shanks na fine boy. Shanks na fine boy. Cool. Shanks and Brain Jotter dey toast you at the same time, who you go gree for? Shanks. Shanks. Why not Brain Jotter? And Shanks is hot. Shanks is hot. Hot as how? Akara. I like the guy. Like, the guy is making sense. Like, Shanks and Brain Jotter dey toast you at the same time, who you go gree for? Hey. Shanks. Why not Brain Jotter? No, I like Shanks now. Like Shanks. Why do you like Shanks? Shanks. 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 Mo ṣáà ti yẹ bẹ́ẹ̀. Why do you like Shanks? I like his comedy, everything about him, sha. I don't really know much about Brain Jotter. Okay, get some. So guys, if you enjoyed this video, you can go ahead and like it, subscribe, probably share it. So I'll see you in my next video.